Belaino uanama singsa patimung patwi thangkha Manipur Nadirai Ruwaja parao. Nukhungo kesa kereng wngma bai bihik bwsai bai kogwi bwtharjakha. Kokjaknaini mung Piyati Tripura, silai koknai bwsaini mung Panda Mohan Tripura, umor khe bisi 37. Patimung patikha thangnai July talni 12 salmario. Patimungo kitingwi naimwthangma bai romjakha Panda Mohan Tripura. Bwtharjaknai nukhungni phasingtwi Panda Mohan Tripurano phasi rinani sanmung narwkjakha. Acha, tabuk sajwkno mane chwng kokjak hin khna mane. Soi, pran dai klang phaidi no. Rok urku klang phaidi. Aram jata suila. Suila kubur. Oi suila kubur. Oi suila kubur. O subsa. Mong nang bukloi. Oi suila. Suila saram jata nung tani hayung ai nung. Kok sari pho sangba di. Nung tabuk nung tabuk srene bunani nai. Eh, Panda Mohon no. Tamani bagwi? Tamani bagwi ani bwsano tani kok berai klang thanglai bo. Bai phukau. Eh? Ani bwsano Je nung ko jang sariba. Sumoti sama nung siya de. Bo somoi kau. Bo somoi bo 10ta somoi yo. 10ta somoi ya donga lathi ri sikagwi. Ekdom kok bwklang mani nairogwi se tongo ang. Se doga chalama gorjan de chwng burti se mang. O koknai sro. Panda Mohon. Bo nini tama khlai? Panda Mohon no nukrukjak chwng. Bo nini tama khlai? Bakrajwk se ang. Bini nok bura? Bini nogo Robikma parago, Baigon sorago. Tamani bagwi age kunu kwijak srishti rok dong jabok? Kwijak wngya, borok kwijak wnglai mani bosor kaisa ya khwnwi ya. Borok onek bihino kosto rwgo, nungwi phaiyo, chagwi phaiyo, dabai seng bai wng phaiyo, jiga si kuphur phaiyo, sitoi kuphur phaiyo, bihino kosto rwgo, chanani nungnani jesa jena, so tigai bihi sojjo kaiya tong, bosor bosor. Gamaisa. Bo age kaglai bilaro de wngjao. Kaglai jak, bro. Koi bar? Kaglai ai, kaglai mani bro, o. Jugul sri nalai ma bosorni jora. Tabo, tabo ni saja aro dritio songdar khaijak de? Khaijak ya. Khaijak ya. Kaglai tru se, sapta kaisa di khni se kapho. Tabo no tma nai? Tma nai. Je, tabo je khun khainai, ni sajano khun khainai, bini bagwi tma nai nao, tma sasti nai? Phasi nai ya so. Phasi nai. Phasi nai na. Aya khe chini bwkha santi wngya. Phachi nai nai. To bujin da bwkha to khunang dong wa. Bwkha to khunang ang pho kong buru nai bai. Nau se ar ta ba phachi nai to la. Sarai. Buna ake re. Borgo ka phailan ka. Chini lai pran kroi. Krai buna kiri tong maya. No je phone khaidi. No ni cha mote khai bai. Kosto mungwi ang sibini bagwi aro tabuk bono ang kok ni maro. Sorkar wngwi no jephuru khaisi ang. Ano age kuno renja renji rok tong? Tongo. Je bo sermon thangmani, sermon ni phaikha hinkhe no ang bai misi mililiya, ang bai thusong thuya, chasong chaya ang tongo. Hinkhe tangnabo pal manya, bo bai ang twinabo pal manya ang tongo. Sibini bagwi bichar wnglaijak, Ruwajandra kaknani hinwi bo ano kakmanya, somoso thangkha, somoso thangwi bo ano kak rwkha, ang kakya. Sibo porigo bo ang bwsa bwtwini bo mani mungsa bo nai rwmanya ang bono kwtwi nantan bo ang bwsa bwtwino cha rwmanya, bwskang bo ano kwtwi bai kokgo. Hinkhe nijor ada wngo o gabeng bo kaisa nukjak ano gari baksa phai. O gabeng bumung tma? Ha? Bumung tma? Moto Mohon. Bo pinto nukjak ano bwkha khe biscuit bai kokmani pinto. Bo pinto nukjak. Hinkhe ang gari bai phaimani Soni puja rwnani he ang bono ochai twi phaimani bwsarokno kwtwi rwnani hasung gari swkang tong twi phama se bo kwtwi bai ano bwkha khe pinto kok abar ang ephai rwkha hei narwkya ba ang se kwtwini kathri khe phaiyo hai. Nini para, nini bwrwini para khe bwbra? Age khai bo tongo Olindro parago, Olindro parani ani para se phaikha Robi Kumar parago, 3 bosor tongphaio buma bupha, 3 bosor pore khai rwgo Nodirai se thangkha.